quiera pita. Saca la pipa, coño. Soy unos maricones, ¿me habéis dejado más vendido? Cuidado, Antonio, que hay uno por ahí, Cago en la puta. Espérate que no tengo munición. Cuidado que cruza Antonio uno, Yo no te dé la vuelta. ¿Están ahí? ¿Eh? ¿Y? Antonio, está ahí. Antonio, ya, cuidado. Bueno, Miguel, que te vas a resucitar, capullo. ¿Dónde está Antonio? Antonio, me están disparando desde... ¿Cuánto todavía está al fondo, mamón? ¿Todavía está allí? Joder, es que no habláis, cabrones. Y tiene uno enfrente allí. Cuidado, cuidado al salir, Antonio. Cuidado, está por ahí. Este va. Cuidado, Antonio. Por aquí encima no se puede disparar, ¿que no? Por aquí encima. Mira cómo lo veo. En la rueda. Escúchame. ¿Se la ha cargado, Miguel? Cuidado que hay otro, Miguel. Hay otro en la rueda. Los neumáticos están allá al fondo y otro, Mula, ¿dónde estás? Mula, ¿dónde estás? Dispara, Antonio, no dejes de disparar, Cuidado, que está todavía ahí. Mira, ¿dónde va? Ese no, ese es inmortal. Cuidado, Antonio, cuidado que te da allí, ¿no? Este va a dar Antonio, a la derecha tuya. Cuadrado, ¿no? Y allí hay dos. Sigue aquí, en la defensa. Aquí.
líes, maricón. ¡No! ¡Ya! Este no va a morir nunca. Está dando la vuelta, está dando la vuelta, está dando la vuelta, ¿Antonio ha muerto? Por la espalda, Antonio. Por la espalda, Antonio, por la espalda. Nos tienen encerrado, tío. Cuidado que nos tienen encerrado. No, te van a ver, te van a ver.